arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mini bir yemek yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce soğanı sıkacağız. Sonra ikinciyi koyalım. Şimdi domates koyacağız. Şimdi arkadaşlar soğanımızı, domatesimizi doğradık. Şimdi buradacığım yumurtamızı kıracağız. Şimdi yumurtayı kırdık. Şimdi öbürünü Şimdi soğanları ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soğanlar piştikten sonra domatesleri döküyoruz. Domatesimiz ve soğanımız pişti. Şimdi yumurtamızı yavaş yavaş dökeceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şimdi